Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Pak Indra. Ini untuk menampilkan klason 4 tombol, tapi ini klason hantu yang isinya mak lampir, kuntilanak, sama lolongan anjing dan auman. Ini masangnya mudah, kita hanya elektronik toa ini hanya 4 kabel ya, 2 kabel ke klason ke toa, kemudian 2 lagi merah positif dan negatif, itu aja. Ini ada tombolnya on untuk mengaktifkan, terus ini atur volumenya ya, terus satu volume setengah aja. Ini kuntilanak, ini yang dua mak lampir. Lampir aja. Yang ini lolongan. Keempat ini bagusnya, ini kalau kita ambil lolongan sambil sama lampir. Ya. Ada juga mak lampir misalkan. Ini kuntilanak segini. Oke, terima kasih atas perhatiannya. Bisa diorder di Pak Indra di 087804106656, macam-macam, ada klason dari telolet, suara piring pecah, suara binatang, suara hantu dan lain-lain. Silakan bisa di order di 087804106656. Terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.